Хуссар Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бон. Нысангонд ӕрцыд 1996 азы дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Бӕрӕгбоныл ӕрвылаз хабархӕссӕг фӕрӕзты дӕснытӕ сӕмбӕлынц сӕ куысты уӕлхъус. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ равзӕрстой ацы бон. Дыууын ӕртыккӕгӕм июлы 1906 азы мыхуыры рацыд фыццаг ирон газет. Фыстой дзы мадӕлон ӕвзагыл. Уал азы рацыд, фӕлӕ абон дӕр мыхуыры фӕллойгӕнджытӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Афтӕ телеуынынад ӕмӕ радиойы кусджытӕ дӕр архайынц, цӕмӕй сӕ алы программӕ дӕр адӕмӕн уа ӕхсызгон. Нӕ равдысты дарддӕры ӕрмӕг Хуссар Ирыстонӕй. Фӕтмӕ гӕсгӕ та дзы спайда кодтам бынӕттон телерадиокомпани Иры ист кадртӕй. Сӕ бӕрӕгбоны дӕр ӕнӕ куыстӕй уӕвӕн кӕмӕн нӕй, уыдон, дзыллон информацийы фӕрӕзты фӕллойгӕнджытӕ. Сӕ хӕстӕ баззадысты ӕнӕивгӕйӕ, адӕммӕ хабӕрттӕ раст ӕмӕ афоныл хӕццӕ кӕнын. Хуссар Иры ӕнтыстджынӕй кусынц дзыллон информацийы фӕрӕзты ӕппӕт хуызтӕ дӕр – радио, телеуынынад, периодикон мыхуыр ӕмӕ интернет. Нӕуӕдзӕм азты республикӕйы ныхмӕ расидтысты ӕцӕг информацион хӕст. Хъуыдис ын аккаг дзуапп раттын. Уыцы хӕс ӕрӕнцад республикӕйы журналисттыл. Ӕххӕстӕй кодтой, сӕ цардӕн тӕссаг куы уыдис, суанг ахӕм рӕстӕджыты дӕр. Уыцы хъазуатон адӕмы нӕмттӕ ныр дӕр бӕрӕг дарынц Хуссар Ирыстоны хабархӕсджыты азфысты. Газет «Хурзӕрин» у республикӕйы мыхуыры рагондӕр ӕвдисӕн. Йӕ ном ын цалдӕр хатты аивтой, фӕлӕ уыцы иуӕй баззадысты йӕ хъӕздыг сфӕлдыстадон традицитӕ. Кӕддӕриддӕр дзы куыстой, республикӕйы ном кӕй руаджы айхъуыст, ахӕм адӕм. Мыхуыр та кодта, ӕхсӕнады ӕхсызгонӕй кӕй агуырдтой, уыцы цаутӕ. Ахӕм куыст кодта ӕмӕ кӕны газет «Южная Осетия» дӕр. Дуг куыд ивы, афтӕ газет йӕ куыст рацаразы. Кусын дзы райдыдтой ӕвзонг журналисттӕ. Канд сӕ хистӕрты фӕлтӕрддзинадыл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма суанг сӕхӕдӕг хъӕппӕрисджын разынынц. Ницы зӕгъдзынӕ ӕвзӕрӕй газет «Республикӕ»-йӕ дӕр. Зынгӕ къахдзӕфтӕ кӕны йӕ кусджыты къорд размӕ, архайынц тӕккӕ ногдӕр домӕнтӕй пайда кӕныныл, ӕмӕ сын ӕнтысы. Зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, нӕ бӕстӕйы чидӕр хабархӕссӕг фӕрӕзты кусы, уыдонӕн. Бирӕ не стӕм, фӕлӕ раст иу къухӕнгуылдзтау кӕрӕдзиуыл ӕнувыдӕй цӕрӕм. Не хсӕн тох нӕ, фӕлӕ ӕмгуыстдзинад ис, ӕмӕ уый фӕзминаг хъуыддагыл нымайӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрдӕриссӕн цауты тыххӕй мауал фыссӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ уацхъуыдтӕ адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕй кӕндзысты. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны фӕзынд информацион агентад РЕС. Ахъаззаг рауад уымӕн дӕр йӕ куыст информацион хӕсты ныхмӕ лӕугӕйӕ. Ӕзфӕраздӕроны домӕнтӕ ацы ран ӕмбары алы кусӕг дӕр. Арӕх дисы бафтауынц сӕ тагъд фӕллойӕ, афтӕ ӕвӕстиатӕй сӕ интернет-сыфыл фӕзынынц тӕккӕ ногдӕр цауты тыххӕй хабӕрттӕ. Поздравляю всех наших коллег. Мӕ зӕрдиагдӕр арфӕтӕ абон мӕ фарсмӕ чи кусы, уыдонӕн. Хуссар Ирыстоны дзыллон информацийы фӕрӕзты кусджытӕн ацы бӕрӕгбон у, иу сӕ чи кӕны, ахӕм. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕхсызгондзинӕдтӕ, ӕхсӕнады сын сӕ куыстӕн аргъ куыд кӕной, уыцы хорзӕх. Мах адӕмы тыххӕй кусӕм ӕмӕ сын хъуамӕ сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг агурын нӕ бон уа. Телеуынынады ахадындзинады тыххӕй ногӕй ницуал зӕгъдзыстӕм. Йӕ куыст адӕмы хсӕн афтӕ ахсджиаг у, ӕмӕ йын абарӕн ницӕимӕ ис. Бирӕ сты, адӕм уынгӕ кӕй нӕ кӕнынц, уыдон дӕр. Фӕлӕ сӕ фӕллойы ахадындзинад егъау у. Оператортӕ, режиссертӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрвылбон сын сӕ куысты хатдзӕгтӕ уынынц мингай адӕм. Телеуынынады бӕстыхайы кусы Хуссар Иры радио дӕр. Ӕрвылбоны хабӕрттӕ, сӕ уазджыты цымыдисагдӕр раныхӕстӕ, музыкӕ ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕнынц, чи сӕм хъусы, уыдонӕн. Всех своих коллег. Цыдӕриддӕр нӕ республикӕйы дзыллон информацийы фӕрӕзты кусӕг ис, уыдон ацы бон сӕхицӕн нымайынц бӕрӕгбоныл. Ӕрвитынц сын мӕ зӕрдиагдӕр арфӕтӕ. Ӕнӕниз ӕмӕ амондджын уӕнт. Стыр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтӕнт. Кӕддӕриддӕр сӕ цӕстыты цӕхӕр сӕ куыстӕй куыд ӕрттива, уый сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Адӕм сӕ ӕхсызгонӕй агурӕнт. Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацийы фӕрӕзты номӕй мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ хуссайраг ӕмкусджытӕн. Сӕ фӕллойӕ сӕ зӕрдӕ куыд райа, уыцы тых сӕм кӕддӕриддӕр уӕд. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.